Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dinas Perhubungan Banjarmasin mulai memberlakukan tarif bagi pengguna bus Trans Banjarmasin, baik pada pelajar maupun warga umum, mulai 1 Agustus 2024. Sedangkan untuk lansia wan disabilitas masih digratiskan. Melalui penarikan tarif ini diharapkan bisa menyumbang pendapatan asli daerah Banjarmasin. Dinas Perhubungan Banjarmasin mulai memberlakukan tarif bagi pengguna bus Trans Banjarmasin, baik pada pelajar maupun warga umum, mulai 1 Agustus 2024. Sedangkan untuk lansia wan disabilitas masih digratiskan. Adapun tarif yang dikenakan untuk warga umum Rp3.000, wan pelajar atau mahasiswa Rp2.000 dengan sistem pembayaran melalui non tunai atau duit elektronik maupun QRIS. Ini dipadahkan Kepala Dinas Perhubungan Banjarmasin Slamet Begjo, ditakuni Prima TV baisukan Selasa 6 Agustus 2024. Penerapan tarif ini menurut Slamet Begjo sesuai Peraturan Daerah Nomor 15 Tahun 2023 tentang tarif bus Trans Banjarmasin yang diberlakukan mulai Agustus 2024. Slamet Begjo berharap melalui penarikan tarif ini bisa menyumbang pendapatan asli daerah Banjarmasin. Sebenarnya kan terkait dengan penerapan tarif kepada penumpang Trans Banjarmasin sudah dicanangkan beberapa bulan yang lalu. Tetapi arahan pimpinan memang nanti dulu, gitu kan. Jadi terkait dengan PAD yang Dinas Perhubungan merupakan salah satu penghasil PAD dalam rangka menutupi kekurangan, ya, menutupi kekurangan karena di tempat lain ada yang turun, sehingga harus cari mata anggaran lain, ya, untuk bisa mensupport PAD dari Dinas Perhubungan. Karena di Perda 15 itu sudah termaktub terkait dengan tarif Trans Banjarmasin, sehingga per 1 Agustus kita berlakukan. Berapa tarifnya, Pak, untuk kategorinya ada? Tarif ada beberapa macam, ya. Ada beberapa, tiga kategori kalau tidak salah. Kalau yang lansia masih Rp0. Kemudian masyarakat biasa, dewasa itu 3.000. Pelajar, mahasiswa itu 2.000. Ya, insya Allah ini merupakan, apa, sumber PAD kita, walaupun jumlahnya belum seberapa. Rita, salah seorang warga, menyatakan sangat mendukung adanya penerapan tarif bus Trans Banjarmasin ini lantaran selawas ini banyak penumpang nang kada jelas atau tanpa tujuan nang jelas, sehingga sangat mengganggu keselamatan penumpang lainnya. Bus Trans Banjarmasin kan mulai dikenakan biaya, Bu lah. Kena tarif. Setahu pian berapa, Bu, kalaunya umum jarnya, Bu, bayarnya, Bu? Umum 3.000. Nggih. Kalau yang biasa pelajar 2.000. 2.000. Kalau yang lansia gratis. Gratis. Nah, pun pian kaya apa nih, Bu, setiap pian naik, Bu? Alhamdulillah kalau bagi kita, Bu lah, bagi kita nih kalau gratis tuh ya siapa yang kada enak, kada keluar uang. Inggih. Tapi kalau misalkan ada keluar uang juga orang bayar, ya ikut bayar juga. Inggih. Kada apa-apa, kita kada boleh buat, harus kita ikut orang banyak. Berarti mendukung aja lah, Bu, anuan pemerintah. Mendukung aja apa yang pemerintah lakukan. Lakukan nih, Bu lah. Inggih. Kita ini apalagi kita seorang pensiunan. Inggih. Istilah, alhamdulillah asal ada uangnya aja kalau Bapak. Iya. Berarti pian walaupun gratis tetap aja mentep kaya itu aja lah, Bu? Iya, tetap harus ada kartu. Kada boleh tidak ada kartu. Tetap pakai kartu, Bu lah. Kalau kada pakai kartu, kada pernah dinaikannya. Oh, iya. Diturunkannya harus pakai kartu. Rancak lah, Bu, pian naik bus Tayo tuh, Bu, kalaunya dari rumah atau dari mana, handak ke pasar atau apa? Bukannya rancak aja, memang setiap hari aku kerja. Oh, inggih. Aku kerja, biasanya ikut jualan baju-baju. Oh, di mana, Bu? Di pasar? Itu di Kayu Tangi. Oh, di Kayu Tangi. Berarti betayo. Bus Tayo. Pemerintah Kota Banjarmasin sudah memiliki 17 armada bus Trans Banjarmasin nang melayani empat koridor, yaitu Pasar Antasari Pal 6, Pasar Antasari Rumah Sakit Ansari Saleh, Pasar Antasari Mantuil, wan Sungai Andai Teluk Dalam.